kita bakal mancing di pangkalan kelinci bro, di dekat masjid. Masih dekat ini. Mohon di subscribe ya teman-teman, like, comment, and share agar channel Begi Firmanda bisa berkembang dan semakin semangat bikin videonya. Oke teman-teman, semoga di sini kita mendapatkan hasilnya. Lanjut. Apa umpan pakai pak? Cukup panas. Tapi kita pantang menyerah guys. Lokasinya di dekat masjid ini. Masjid ini ya guys. Pangkalan Kelinci. Jalan Pemda ini. Two hours later.
2 hours later. Cuaca semakin panas. Oke. Mau mancing ya. Oke, kita pindah lokasi. Panas, tak mau makan. Kidot, ikuti perjalanan kami. Oke, kita ke Ramayana dulu mencari umpan.